Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame, sia debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata nalaos epistel tuminggu pasapuluh 2 hodong Trinitatis. Ima di tanggal 10 Agustus 2024. Hata ni Tuhata natar surat di Yohanes onom ayat 50 sada rodi ayat 50. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Ahudo roti na mangulu na tuat sian banua gijangi. Manang ise na mangaton rotion ido mangulu saliling-liling na. Ia roti silehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku. Dungi marsual ma akajahudi sama nasida nin nama. Behama bahenon ni halakon mangaleho daging nai panganota. Jadi didok Jesus matu nasida tutu si tutu do hatakot tuhamu. Tung nasodapot tamu hanguluani molo so di pangakamu daging ni anak ni jolmai. Jala so di inupamu mudarna. Dapotan hanguluan saliling-liling na do ganup na mangato dagiku jala mangidum mudarhu. Jala paheheoku doibana di hari parpudi. Ay si panganon nasitong do dagiku, jala si inumon nasitong do mudarhu. Manang ise na mangato dagiku, jala manginum mudarhu, ido namia di bagasanau, jala au di bagasan ibana. Songon parsuru ni ama si parnguluido diau, gabe mangulu au marhiti-hiti amai, songonima mangulu marhiti-hiti au na mangato nau. Odo roti na tuat sian banua gijang. Alai datung songon na diaka opui. Ay mga do nasida tong do mate. Mangulu saliling-liling na do na mangaton rotion. Ima hata ni Tuhata. Di hamu kadongan saha porsiaon, mamuka sian ayat 22, rodi ayat 50 di Yohanes bidu onomon, di taringoti Jesus do disi taringot tu dua masam si panganon. Ima si panganon na olo salpu, doho si panganon namian rodi hanguluan saliling-liling na. Jalana dua masam si panganon ni adong hubungan na manang kaitan na tu dua masam hanguluan na nidok ni Jesus. Dua masam hanguluan na nidok na ima hanguluan na di portibion, hanguluan parsatokinani, dohot hanguluan na saliling ni liling na. Dia do na nidok na si panganon na ulo salpu. Si panganon na ulo salpu ima manna, songon na pinangan ni hala Israel di parhorsihani, dung ruar sian habuangan Misir. Dungi roti, idahan, basak sangate, babi panggang, arsik, na pinadar, na margota, doho na somargota, tanggo-tanggo, rendang, doho takana asing dope. Akai masih panganon na ulo salpu. Jala si panganon na so ulo salpu ima daging doho mudarni Jesusi. Persoalan na nuaing hanguluan na dia do na naing tapar na punahon. Hanguluan na di portibio do manang hanguluan na saliling nililing na. Sebab hidup yang akan kita miliki ditentukan oleh makanan yang kita makan. Kualitas hidup yang kita punya ditentukan oleh makanan yang kita makan. Moloholan asal mangulu do dus di songong gadongi. Diriokop petu pudi-pudi i tubu doi. Alai unang harap merperbue. Tubu danggo tubu. Alai dang adok perbuena.
Moloholan hanguluan na di portibiodo na naing taparna punahon sukup doholan mga tomanna roti idahad dohot aka makanan na sejenis tusi. Jala dido Jesus akan na mga ton roti si songoni say namula maledui muse jala mate dui bana. Buy dui taida di ayat 40 dohot di ayat 50 walui manang di ayat 57. Di ayat 50 ate. Alai molo ngulu na berkualitas do na tahirim ba ikon asupot ta dotok si panganon na bergizi ate. Suaksongoni manuaing nanidok ni Jesus molo naing diho hanguluan na saliling nililing nai iko panganom mudo daging ni Kristusi jala inumommu mudar nai. Ido nanidok na dibaga sa trupukon audo roti na mangulu na tua siya banua gicangi manang ise na mga torrotion ido mangulu sa liling-liling na. Ia roti si lehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku. Jadi di Jesus matu nasida natutu si tutudo hatakon natuhamu tung nasodapot tamu hanguluani molo so dipangak kamu daging ni anak ni jolmai jalaso di inupamu mudarna. Dapotan hanguluan saliling-liling na do ganup na mangato dagiku jala na manginum mudarku. Jala paheheokku do ibana di hari parpudi. Ay si panganon natutudo dagiku jala si inumon natutudo mudarku. Manang ise na mangato dagiku jala manginum mudarku ido namia di bagasan nau jala au di bagasan ibana. Ido natajah di ayat 50 sana, di ayat 50 ro di ayat 50 onomi. Hamu kadongan totu molo didok Jesus mengatur dagingna dohot manginum mudarna dada letterleti pahamat tate songo pangatusion ni halak Yahudi agabe marsual do nasida alana nidok ni Jesus songo ni bahkan dianggap nasida do hata nakasar na nidok ni Jesus si boy do itaida di ayat 60 jala gabe laos adong do sian nasida na manudal hu Jesus sia lapad dohani dang be didongani nasida ibana ima didok di ayat 60 nomi. Mangatot daging ni Jesus doho manginum mudarna tutu marlapatad doi majakon ibana di bagasan nguluna jala makanguluhon ngulu ni Jesusi di bagasan nguluna. Lapatan na Jesus gabi pengendali di nguluna. Tutu sarupa doi songon na marulaw na badiyayate. Dadi dokon paditai do rupani jalo hamuma jala pangama dagikku doi. Nanilehon Tuhan matean. Dadin na do. Jalo hamuma jala inum siani mudar kudoi nina. Atik pe anggur nasomal tainum do tainum. Jala roti nasomal tapangan do tapangan. Alai taparhatu tu doi mudar do daging ni Kristus tapangan. Alai songon natadok nakiningania te sutung letterle rupani dipahami. Hamuak kadongan, adong dohia sahalak penceramah mandok songonon bahwa hidup manusia sebenarnya dikendalikan oleh 3 N. N na parjulu ima naluri. Naluri kerja, naluri makan, naluri seks, naluri untuk melihat yang indah-indah, naluri untuk mendengar yang bagus-bagus. Sudenai bersifat naluriah. Dalam hal naluri, manusia dan hewan sama. Manusia punya naluri makan, songonido nang hewan ate, manang binatang. Manusia punya naluri seks satabi, hewa pe songonido. Ido asagabe adong kambing bandot, satabi. Ahado na membeda hojol matu hewan. Totu enna paduahon. Enna paduahon iman nalar. Nang pe adong utuh-utuh ni manuk, datuk kiai dipake marpikirate. Dang adong manuk na cerdas. Manuk sioto do na adong. Lam oto, lam arga. Sadia arga ni manuk sioto on, ninna na manuhori. Ro par 3-3 madok, mamereng oto na do. Jadi lam oto manuki, bah lam arga.
Sian najulu sahatu sederion burung membuat sarangnya semata-mata karena naluri. Idu asa carana dakia berubah. Songonido asarni berubah. Mamuka adong berubah sahatu sederion. Molojol mada berkat nalarnya berkembang dan berubah sesuai dengan perkembangan zaman. Neberuon adu raksuadong dope kamar mandi, kamar kecil WC dijabani do rupani satabihamu mabolok kotoran. Alain waing berkat nalar manusia. Manusia itu berkembang dan mengikuti zaman. Najolo molo mangalop padaging jolma cukup do hola dirobu sate. Ala yang gunuaing nungasi pata dicincang, disaksang, digoreng, direndang dohok na asin. Itu adalah berkat nalar yang dimiliki. Dak songoni anggo binatang manang hewan. Idu asasian najulu sahatu saunari molo mangalang daging panangga biang tetap do songoni pangalang. Datu kia berubah. Datu kia taida panangga manang biang lahomangar rupani jolo direbus daging nanaing alangon nai biangahai hamuna. Adok kia tabereng panangga songoni laumangar rupani rebus dulu ninda rupani jolo ni goreng jo inna dangadongi. Mamuka adok panangga sahatu sederi songoni do cara ni mangan. Ala dangadong nalarni holan naluri mangan do adong di ibana. Anggo colma adong do nalar di ibana. Alainak besongoni akamang do hotamuinang selain menguntungkan nalar juga berbahaya. Manusia yang punya naluri dibantu nalar bisa menjadi tidak terkendali dan sangat jahat. Ida hita maka terorisi. Alani jolma marhite naluri dipadu dohok nalar bui lebih jahat jale lebih berbahaya sian binatang buas. Alani akamang dohok tamuinang asabui mengendalikan nalar dan nalurinya manusia membutuhkan N yang ketiga. N yang ketiga itu adalah nurani. Jadi naluri, nalar, nurani. Totu nurani berkaitan turoha manang pakilalaan ate. Jadi dang bui holan naluri di jolma, naluri makan. Dang bui holan nalar, holan utuh-utuk di parnapunahon sasahalaki. Ikut dua dong nurani. Asasikop nguluna. Totu nuranion ima ala panadona di Tuhan na jala pakanguluhonon na di hatani Tuhani. Jadi adong penurani hati nurani ni jolmai totu ala naung mangula do hatani Tuhani mangula Tuhani di bagasan nguluna. Atong tajakom maji susi di nguluta tapangam maroti na mangului ima roti na tuat siap banua gijang ima Jesus Tuhani. Asa mangulu hita, dada holat ditanoon, alay doho do dingulu na rosugut manangulu na saliling ni lilingna. Jala halak naung majako Jesusi dinguluna, imaroti na mangului, dada holan naluri doho nalarna na mangulu na mangula. Alay doho do hati nuranina. Jadi manusia tadi dikendalikan oleh ketiga N. Naluri, nalar, dan nurani. Dak suku polan na duai. Ikut dipasikop na patuluhoni do ima nurani. Sadia do nurani ima sian pakanguluhonon na. Di hatani debata pakanguluhonon na di Jesus roti na mangului. Molo Jesus do na mangulu di bagasan dirina totu gabe hati nurani ma anum muse. Na mangula atong margugu mahita mangulahon hata nitu hatta jala tahanguluhom matu hatai asa mangulu hita dada holan ngulu di portibion na tahirim doho do ngulu na rosugut. Amin. Martangiang mahita mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami
Sai paurat tom may di bagasan rohanami. Asa di parbuihok katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin.